Iqbayliyen tiqbayliyin, azul fell-awen. Imeslayen-agi d tiɣri i ugdud aqbayli s umata. Acku il y a urgence en Kabylie. Am akken i twalam, yal ass ay yezrin, lbaṭel d win yettnernin ɣef ugdud aqbayli. Iḍelli, il y a eu des dépassements très graves deg Uqbu, anda imeɣnasen n le MAK swejden-d tajmilt i yiwen umeɣnas d ameqqran, Mass Massinu Harun, i yefkan tudert-is ɣef tmurt taqbaylit. Par la même occasion, bɣan ad rren tajmilt i Mass aselway n unabaḍ aqbayli uɛḍil, Mass Ferḥat At Sɛid, i wakken ad as-inin aql-aɣ ɣer yidis-ik, aql-aɣ deg ubrid-ik, akken ibɣu tili teswiɛt. Maca adabu amhersan, am yal tikkelt, d win i yesseqdacen merra allalen yufa gar ifassen-is i wakken ad ihudd leqdic n le MAK. Donc iḍelli, yessufeɣ-d la BRI et la BMPG, xedmen un bouclier autour n Uqbu, i wakken ad gezmen l'accès, ur nettɛeddi ara, ur d-yettili ara l'hommage-agi. Ayagi d ayen i nennum. Maca, j'insiste, il y a eu des dépassements très graves. Anda kecmen s axxam n umeɣnas, skerkren-t-id seg uxxam-is sans aucun mandat de perquisition. Ay atmaten, tagini d tamsalt n nnif. Nekni s ugdud aqbayli, werǧin i nezmer ad nessusem ɣef temsal am tigi. Acku d awezɣi ad neqbel ad texnunes leɛnaya n twacult taqbaylit neɣ leɛnaya n teqbaylit. Ayen yugaren aya, iḍelli sxedmen les armes, wten s les armes agdud aqbayli. Ils ont utilisé des pistolets à impulsion électrique qui émettent des décharges électriques d'une dizaine de milliers de volts. Et c'est des décharges paralysantes. Donc, ay atmaten, il y en a peut-être qui ont pris les choses à la légère, nnan-as c'est des tasers, c'est rien. Ilaq ad teḥṣum d akken ils ont porté atteinte à l'intégrité physique de nos militants. Yernu ilaq ad teḥṣum d akken ils ont utilisé, c'est des armes. Ayagini, chaque, ilaq ad teḥṣum d akken yal tafekka n umdan amek i tezmer ad tréagir face à ces décharges. Llan kra umi d-ttaǧǧan des séquelles à vie. Llan kra daɣen i izemren ad mmten s les décharges-nni. Tura, ad d-iban kan anwi d irebraben, ma d nekni neɣ d nitni. Nruḥ ifassen d ilmawen i wakken ad nexdem, ad nerr tajmilt i umeɣnas. Timseqqeft, wwin imeɣnasen-nneɣ ɣer lḥebs seg yiḍelli ar ass-agini, ulac acu d-ibanen, ad ttnadin ad sen-sbibben i wakken ad ten-kundanin. Ad smektiɣ kan d akken acḥal n wagguren i yezrin, Lwennas Ḥemzi mazal-it di lḥebs, Ǧamal Azaim aussi. Mais Lwennas Ḥemzi ilaq ad teḥṣum d akken xas lektubat, xas tkerkas, adossier-ines ar ass-a n wussan, il est vide. Ur yufin ara d acu zemren ad s-sbibben, acku nekni d imeɣnasen i ileḥḥun ɣef tidet, s tidet, i ileḥḥun s iberdan, s ubrid asertan, s ubrid izerfan. Donc, ay atmaten, ur ilaq ara nettu d akken ma yawin tarwa-nneɣ ɣer leḥbas, neɣ atmaten-nneɣ ɣer leḥbas, mačči d tajmilt i d asen-ttarran. Sexdamen merra les tortures physiques et mentales i yuɛan. D'ailleurs, récemment, nesla i le témoignage n Mass Walid Nekkic, neẓra de quoi ils sont capables. Tiɣri wass-agini, tiɣri i ugdud aqbayli s umata. Ad as-iniɣ d akken wigini siblin-d imeɣnasen n le MAK, mais derrière imeɣnasen n le MAK, tamurt taqbaylit i ttnadin ad tt-hudden. Taqbaylit i ttnadin ad tt-hudden. Imeɣnasen n le MAK-agini, ils sont avant tout tarwa n tmurt taqbaylit. Donc ass-agi-ni tucin agdud aqbayli s umata. Umneɣ d akkenni, xas nemgarad timuɣliwin, xas nemgarad iberdan di tsertit, maca am akken i qqaren s teqbaylit, atmaten ttemyeffaẓen ur ttemseblaɛen. Di temsal am tigi-ni, ili-k la gauche neɣ ili-k la droite, on s'en fout. Nekni d agdud aqbayli ara yedduklen i wakken ad d-yessukkes tarwa-s gar tuccar n tlafsa n udabu amhersan. Donc ay atmaten, am akken i neqqar s teqbaylit, win ur nesɛi nnif, yaɣ-it-id. Ass-agi yewwi-d ad neddukel, ad nbedd mgal lbaṭel ara yettɛeddin ɣef ugdud aqbayli. Nekni s les responsables du MAK, s imeɣnasen n le MAK, werǧin neǧǧi yiwen ma yettili tamsalt yeɛnan la violation des droits de l'homme, werǧin neǧǧi yiwen ur nbedd ara ɣer tama-s. Ass-agi, justement, tamsalt yeɛnan la violation des droits de l'homme. Umneɣ dakken tiɣri-agi-ni, tin i ma d-yerr ugdud aqbayli s tdukli. Acku xas, am akken i d-nniɣ, nesɛa ayen i nemgarad, nesɛa des valeurs communes, nesɛa des principes nobles, les principes-agi-ni, tadukli, am yiwen umdan, mgal lbaṭel i izemren ad d-yas ar ɣur-neɣ. Ad ken-ǧǧeɣ di talwit, umneɣ s tdukli n ugdud aqbayli, ad yidir uɣref aqbayli di talwit, di tlelli, ddaw leɛnaya n tmurt taqbaylit. Tanemmirt-nwen.